Bienvenidos a Metabolismo TV, tu fuente de información correcta sobre el metabolismo y la salud. Los ronquidos, esos ronquidos de león que ocurren por la noche cuando la persona está durmiendo, pero que a veces son tan y tan furiosos como un león que despiertan al que está acompañando. Yo soy Frank Suárez, especialista en obesidad y metabolismo. Pues nos han pedido, varias personas dentro de Metabolismo TV nos han pedido que hablemos de los ronquidos. Este no es un tema muy largo, vamos a explicarlo de forma que usted lo pueda entender facilito, ¿ok? Fíjense, algunas personas se quejan de que su pareja tiene ronquidos. Generalmente el que duerme solo no se da cuenta si ronca o no. ¿Cómo se da usted cuenta si ronca o no? Pues tiene que tener a alguien al lado que esté sintiendo ese ronquido, que no necesariamente pues, va a ser agradable a sus oídos, ¿no? Pero los ronquidos tienen una razón. Cuando una persona, el cuerpo se le pone sobrepeso, parte de lo que pasa es que la grasa del cuerpo empieza a invadir todas las áreas del cuerpo, empieza a invadir más los pulmones, empieza a invadir más la tráquea, y como la respiración, el oxígeno entra a través de la respiración hacia los pulmones. Cuando una persona empieza a tener exceso de grasa, esa grasa empieza a acumularse no solamente en la cintura. La grasa de la cintura pues es fácil porque usted la puede medir con una cinta métrica. Usted va a medir cuánta grasa tiene la cintura y va a saber si hay grasa abdominal de más. Pero el problema es que la grasa se posiciona en todos los sitios por igual. Así que la grasa invade los pulmones, recubre el corazón, tapa las entradas de aire, tapa la tráquea. O sea, cuando a una persona el cuerpo se le pone obeso, empieza a tener menos oxígeno porque los conductos empiezan a hacerse cada vez más estrechos. Así que según la persona empieza a engordar, empieza a tener más obesidad, pues cada vez penetra menos oxígeno. Eso produce que cuando el cuerpo está teniendo problemas recibiendo el oxígeno, eso es lo que produce los ronquidos. La razón por la cual yo sé que eso es así es porque después de haber trabajado por más de 16 años, llevo trabajando con gente sobrepeso, con gente diabética, con gente con obesidad abdominal, y todos los casos de las personas que adelgazaron, una de las cosas uniformes que siempre se le van los ronquidos. Así que si usted tiene un cuerpo que está teniendo ronquidos de noche, o sea que a veces ronca como el león de la metro, como decimos acá en Puerto Rico, la forma es adelgazar. Tan pronto usted adelgace, se abren los conductos, entra más oxígeno y se van los ronquidos. Así que, ¿quiere eliminar los ronquidos? Adelgace. Tome agua, adelgace, recupere, restaure su metabolismo, automáticamente se van los ronquidos. Pues y eso es sencillo, pero se lo comento pues porque la verdad siempre triunfa.